Herkese yeni bir vlogtan, yeni bir günden merhabalar. Tamam mı? Aşkım benim çantam, kızının çantasını almış. Bak, Nas'ın çantasını almış. Benim çantamı hiç yani. Hadi bakalım. Ay ay, günlerden cumartesi. Vallahi. Salonu göstermedim size. Bak unuttum. Orta sehpa geldi dün akşam. Instagram'dan takip edenler erkenden görüyor. Çok güzel oldu. Tam istediğim gibi oldu. Eve gidince size göstereceğim. Dün güya evi temizlemiştim ama bugün gene battı. Bir şey fark etmiyor yani. Kendimizi dışarı attık valla. Perde Vista'ya geldik. NASA body almam, kıyafet almam lazım. Acil bir şekilde. Islak mendil almam lazım. Ama body kesinlikle hemen almam lazım. Bebeğe bakarız. Aynı zamanda bir lazım değil, lazım. Evet pardon. İnci taneleri. Naz. Bir de biz ne bakacaktık? Kime bakacağız? Kime bakmaya geldik? Bir de biz Niloya'ya bakmaya geldik. Niloya. Tospik elinde şu anda. Bakalım. Geçen oyuncakçıya girdiğimizde Niloya gördü. Ya Allah'tan nasıl böyle oyuncakçıya girdiği zaman hani şeyi yok. Öyle tutturması alayım edeyim yok. Bakıyor çıkıyor. Ama günlerdir Niloya'yı unutmamış. Bakacağız şimdi. Evet. Bebeğe geldim. Tuncay'la Naz geziyorlar. Ben de şimdi hemen şöyle bir alışveriş yapayım. 6 tane body aldım. 6 al 5 öde varmış. Bir de sivit bakacağım Nas'a. Sonrasında pijama takımı bakacağım. Hepsi küçülmüş. Hatta şurada vardı sivitler de yaş kalmamış. Şu sivitler güzelmiş. Hatta şurada da var. Bu da güzel. Bu 1,5 yaş tabi. Naz. Nasıl oldu? Kurbağalı. Bak nasıl oldu? Bu neymiş? Nas'la Ekru'ya geldik. Nas'a toka alacağız. Lastik tokası bitmiş. Mavregar. Bu mavregar. O renklerden mi alalım? Ha? Ondan mı? Ağzına sürme aşkım. Siyah alsaydık Naz. Siyah lastik toka alalım. Oyuncak. Şu ne kadarmış? Şundan alayım. Nerede anahtar? Babada. Nasıl yaktık? Nasıl uykusu geldi? Mayıştı. Anahtar çantada. Tunca da arabayı park ediyor. Şşt uyuma kız. Geldik. Geldi baba. Şimdi Tunca Nas'ın ellerini yıkadı. Dişini fırçaladı Nas. Ben de hemen üzerimi değiştirdim ama Nas'ın yatağına çarşaf sereceğiz anneciğim. Dur hemen sereyim aşkım. Öyle nasıl yatacaksın? Ay uyuyor bir tanem. Bunu sereyim öyle yat. Babanı. Hemen 2 dakikada bak. Koy kafana. Hadi bakalım hazır. Nas'ın yatağı hazır. Şimdi böyle yat. Gördüğünüz gibi Naz uyudu. Arada burun tıkanıklığı var. Şimdi hafif hafif ara ara öksürüyor. Şimdi şu şey var ya, gösterdim size biraz önce sanırım. O buhar makinesi, nem makinesi. Onun içerisine Cold Mix'ten damlattım. Sadece 1 damla. Çünkü o böyle Naz grip olduğunda burnunu açıyor. Yani rahat uyumasını sağlıyor. Ondan damlattım şimdi. Bir de ayaklarının altına Vicks sürdüm. Çorap giydirdim. Bir de şimdi böyle çok öksürürse eğer uykusunda, şu anda zaten daha yeni uyudu ama rahat yatıyor. Eğer çok öksürürse bu günlük sakız vardı ya göğsüne yaptığım pamukla. Ondan yaparım. Çünkü onu yaptığım gibi hiç öksürmüyor. Eğer çok öksürürse, rahatsız olursa ondan yaparım. Şimdi size... Ne oldu? Şimdi size salonu göstereyim. Bu arada biz yemeğimizi dışarıda AVM'de yedik. Şu anda saatlerimiz 20:40. Ama bir çay demleyeceğim. Önce bir kahve içeceğiz.
Birazdan da çay içeriz. Hemen size şu orta sehpayı da göstereyim. Bu arada ne aldım? Kırlent kılıfı seti aldım. Orta sehpayı zaten masayı aldığımız, yaptırdığımız yerden aldık. Yani orta sehpa ile yemek masam aynı. Aynı olsun istedim. Zaten şimdi göreceksiniz. Bu sehpaları da genelde görüyorsunuzdur. Ben de çok beğeniyordum. O yüzden böyle bir şey yaptırmak istedim ve çok beğendim. Çok hoşuma gitti. Hemen gösteriyorum. Şimdi şu sensörlü diyeceğim, bak yandı. Şu sensörlü ışığı böyle ara yere takıyorum. Bunun da linkini bırakacağım size. Elektrik kesildiğinde o kadar iyi oluyor ki. Geçen gece elektrikler kesildi. Ben de balkonda oturuyordum. Tunca da Nas da uyuyordu. Burası zifiri karanlık. Ben de karanlıktan çok korkarım. Ama buraya geldiğim gibi yandı ve inanılmaz aydınlatıyor. Biz bunun böyle gece sensörünü açıyoruz. Normalde gündüz kapatıyoruz. Bundan bir tane daha şuraya alacağım. Aslında çok iyi aydınlatıyor bir tanesi. Ama karşılıklı şöyle 2 tane olsun dedim. Bunun linkini bırakacağım. Gerçekten tavsiye ederim. Yani bunu böyle mutfak dolaplarında, işte kıyafet dolaplarında kullananlar da var. Hani sensörlü olduğu için. Ama ben böyle elektrik kesintisinde falan hani korktuğum için bundan aldım. O yüzden tavsiye ederim yani. Şimdi neler aldım size göstereyim diyeceğim ki göstereceğim. Ama önce bir kahve içmek istiyorum. Bunları da şöyle içeri götüreyim. Çünkü burada şimdi ses olur. Tatan, kahvemi içtim. Kendime geldim. Şimdi çay demlendi. Tunca çekirdeğini aldı. Bir de o eski benim kaseler var ya, çorba kaseleri. Hiç göz zevki yok bunlarda. Dedim ver ben güzel tabak hazırlayayım. Yani bu tabakları sadece misafir için almıyoruz sonuçta. Ben böyle yiyeceğim diyor. Ben şimdi bak güzel bir tabak hazırlayayım. Seviyorum çünkü. Ben böyle çayın yanına bir şeyler hazırlamayı, keyif yapmayı seviyorum. Akşam yiyeceğim yani. Çünkü dizi izleyeceğim. O yüzden yiyeceğim. Yani Nisan gibi, işte Ramazan'dan sonra şu an 56'yım. Tekrardan başlarım. Zaten 65'ten 56'ya düştüm. Hala da 56'dayım. Tabii ki her akşam böyle yemiyorum. Ama dikkat ediyorum. Ama bu akşam yiyeceğim. Çekirdek çitleyeceğim. Aylar sonra çekirdek yiyeceğim. Çok mutluyum. Şu anda maşallah diyeyim, Nas daha öksürmedi. İnşallah rahat yatar. Ama öksürürse orada tavayı çıkardım. Hatta size bir dakika göstereyim şöyle. Günlük sakızı var ya, bu. Bir de tavanın halini görüyorsunuz. Biz bu tavayı sadece bunun için kullanıyoruz. Çünkü çıkmıyor. Yani bu günlüğü bunda yaptığınız zaman herhangi bir tavada çıkmıyor. O yüzden ben de şu küçük tavayı sadece bunun için ayırdım. Böyle bir durumda daha önce zaten yaptıklarımızı görüyorsunuz. Ne kadar yıkasam da çıkmadı. Böyle beyaz beyaz izi kalıyor. O yüzden böyle hazırda bekletiyorum. Uykusunda yapıyorum çünkü böyle eğer gün içerisinde öksürüğü olursa pamuğu asla göğsüne koydurtmuyor, izin vermiyor. Ben de uykusundayken yapıyorum. Ama şu anda çok şükür öksürüğü yok. Ama ne olur ne olmaz bunlar böyle hazırda dursunlar. Eğer olursa bundan yapıyorum çünkü öksürüğü kesiyor. Bunu da bana annem söylemişti. Haminden biliyormuş. Ta eskiden zamanında o yaparmış annemlere, dayıma. Aranızda bilenler vardır tabii. Daha çok böyle hani anneleriniz öyle de yaşı büyük olanlar bilir belki bunu. Bizde işe yarıyor. Yani bunu yaptığım gibi anında kesiyor öksürüğünü. Anında kesiyor. O yüzden ben faydasını gördüm. Ama tabii ki mesela biz bu soğanın üzerine karanfili batırıyorsunuz ya. Ben onun hiç faydasını görmedim. Tabii ki herkes de değişiyordur. Bu arada cips yiyeceğim. Ama hangi cipsten yiyorum size göstereyim. Şu Züber'in cipsleri. Bak alın deneyin ve çok sağlıklı. Normal cips yiyeceğinize alın bundan yiyin. Çay tabağım hazır. Tabii ki bunların hepsini ben yemeyeceğim. Tunca ile birlikte yiyeceğiz.
Ama gerçekten bu cipslerden deneyin. Yani indirime girdiğinde alıyorum bu arada ben uygulamadan. Bu ses nereden geliyor ya? Bak. Güm, güm, güm. Gelsene, ses geliyor. Ses geliyor, nereden geliyor? Saatlerimiz 11.30 bak. Ne dedin? Ses geliyor bak. Bekle. Nerede? Bilmiyorum onu ben de. Bak. Bak. Güm, güm. Hadi iyi geceler. Hadi Allah rahatlık versin. Saatlerimiz 11.30. Ben iyi keyif yaptım. Oturdum. Çamaşır makinesindeki çamaşırlar beni bekliyordu. Kurutmaya atacaktım. Ama dedim ki Naz şimdi rahat uyusun. Hani ses olmasın. Kurutma çünkü ses çıkarıyor. Çamaşır makinesinin kapağını açtım. Artık yarın onları kurutmaya atarım. Sabah hemen uyandığım gibi. Kurutmada da çok az bir çamaşırım vardı. Canım istemedi. Dedim katlamayacağım. Onları da yarın katlarım. Vallahi saatlerdir oturuyorum. Dizimin çok az bir sahnesi bölümü kaldı. Sakla Beni'yi izliyordum. Kızılcık Şerbeti'ni izlemedik. Çünkü Tunca maç izlediği için yarın tekrar bir daha Tunca ile izlemek zorunda kalacaktım. O yüzden Tunca dedi ki şimdi izleme, yarın izleriz. Ben de Sakla Beni'yi izlememiştim, onu izleyeyim dedim. Şimdi balkonu bir toparlarım. Hemen bulaşık makinesine yerleştiririm. Neler aldım onları göstereyim. Bak deneyemedim de. Ya NASA bu denge oyunu var ya, şu Jengalar. Bunu çok seviyor Nas. Ben de küçük boyunu buldum. NASA aldım. Ondan bir tane diş fırçası aldım. Bunu gratisten aldım diş fırçasını. Bazen şarjı olmuyor. Takmayı unutuyorum. O yüzden böyle diş fırçası da lazım oluyor yani. Diğer türlü o var ya şarjlı diş fırçaları, onları kullanıyorum aslında. Ama bazen sabah kalktığımda böyle onun şarj olmasını bekleyemiyorum. Çünkü şöyle bir huyum var. Mesela bir yere bile kalmaya gittiğimde ya da bir yere gittiğimizde kalacaksak eğer diş fırçam yoksa kalamıyorum. Yani diş benim için çok önemli. Gerçekten bu konuda takıntılıyım. Uyanır uyanmaz, uyanır uyanmaz ve yatmadan önce kesinlikle dişlerimi fırçalarım. Diş konusunda çok takıntılıyım. Evet, body. Şöyle 6 tane body aldım. Bir de dur bunların askısını çıkarmıştım. Pijama takımı aldım. Bir tane şundan aldım. Şöyle pembiş. Altı da bu şekilde. Kareli kareli. Pijama takımına ihtiyacım vardı. Pijama takımları artık küçülmüştü. Bir pijama takımı daha. Şu şekilde. Bunun da tek bir bedeni kalmıştı. Bunları 3 yaş aldım bu arada. Altı da aynı. Tayt aldım. Şu tayttan. Bunları evde giymesi için aldım. Yani bu havada, soğukta bunlar biraz ince ama evde ideal oluyor. Hava güzel olduğu zaman dışarıda giydiriyorum. Sivit aldım. Dili bir sivit. Ve bir tane daha tayt aldım. Bu kadar. Başka da bir şey almamışım. Aslında birkaç parça takım almam gerekiyor nasıl hani dışarıda giydirmem için. Ama onlara da şeyden bakmayı düşünüyorum. H&M'den bakmayı düşünüyorum. Bu çok uzun süreli giyiyor H&M'in kıyafetlerini. Böyle kurutmada falan da çekmiyor ya. O yüzden o konuda çok iyi. Bu kadar. Ekru mağazasına gitmiştik ya. Oradan neler aldık bakalım. Ebebek'ten şey aldım. Bu ne kadarlık? İşte belirli bir alışveriş ücretinden sonra indirime giriyordu. Şu Sleepy'nin bu çamaşır sulu olanını çok seviyorum. Bu mendilinden aldım. Nasıl kurabiyesi. Bunu o kadar çok seviyor ki şunu. Bunun da içinde azıcık var. Keşke biraz daha fazla olsa. Şu siyah lastikli tokalar var ya, bunlar iyi oluyor. Şöyle bir paket aldım.
kendine boyama kalemi aldı. Güya eve gelince boya yapacaktık ama uyudu. Hala açmadık paketi. Yarın sabah şimdi açarız. Birlikte boyama yaparız. Şimdi aldıklarım kendime. Orada deneyemedim. Ama arkadaş dedi hani olmazsa değişim yapabiliriz dedi fişle birlikte. Tayt aldım. Bu taytlar tek fiyat bölümündeydi. Oradan aldım. Böyle polar bir tayt bu. Kalın yani. Şunu aldım. Bakalım. Bunu deneyeceğim. Bir de siyah şu tayttan aldım. Bu çok kalın değil, çok ince de değil. İdeal yani. Yüksek bel bu arada. Sonrasında şöyle üzerinde kalpleri olan beyaz düz bir tişört aldım. Ve bir kazak aldım. Ben şimdi bu taytları denerim. Yani kazaklı tişört zaten olur da taytları bir denerim. Büyük ihtimal olur diye düşünüyorum. Zaten kendi bedenimi aldım. Bakalım. Hemen şimdi şu balkonu bir toparlayayım. Ondan sonra diziyi izlemeye devam ederim. Çünkü böyle dağınıkken rahat edemiyorum. İzleyemiyorum. Şimdi dağıldı ya balkon, masa. Rahat edemiyorum. Şu Nas'ın kıyafetlerinin de etiketini keseyim. Çünkü onları sabah hemen makineye atarım, yıkarım.